encara vist Safari. E ente èran lo Renat Brossilhon e lo Vladimir Kaczik que os orlai a 11 oras e demia? Vos auve dejà respondre: au cafè. E ben, avètz rason. E que fasiam? Beviam. E ò. E dins queu cafè? E ben, au Bon Viatge, sas-ti que tu. E ben non. A la buveta de la Meinina. E non. Au Tèsta d'Osir. Pas mai. Non, èram au Vielh Relòtge, a Mareuil-sur-Claraiga. E si beviam, fasiam quauqua ren mai. Eicotavam. E çò que eicotavam lor plasiá gaire, e de mens en mens. D'en pè au taulier, dos o mai s'eibracejavan, parlavan fòrt, e a lor entorn s'èra fait un cercle d'admirators que los badavan. Pensa veire, quilhs dos mossurs qu'èran dos mossurs de París, que prenián pension au Vielh Relòtge. A lor bilhament e a tots los furniments que avián pausats contra lo taulier, èra tot a fait clar que èran daus peissaires. E pas daus paubres mitons coma vos e ieu, non, evidentament, daus senhors de la peissa, de la bòta a 5 a l'octava, de la vèsta de luxe que aviá enquera l'etiqueta que pendilhava, de la casqueta que auriá dit que lo Nadal aviá tornat en docina. Per lo moment, parlavan pas de peissa, mas de chaça. E pensa ben que quilhs dos mossurs parlavan pas de lapin, de lebre, de perdrisau, pas mai de chabra o de singlar. Non, tot simplament, èran a eblausir lor auditòri a grands còps de lion, de tigre e de quites elefants. Avián galopat dins Africa tota e Índia, semnant la desolacion sur lor passatge. E quò espanlava, quò fasiá paur en la bossa, un pauc mai auriá vut lo bufle tucat a mòrt se venir esplamir sur la taula dau fons de la sala. E los consomators espiavan e eicotavan emb de grands uelhs e de la gauvanha pendenta. Pertant, ne'n manca pas en per aicí daus chaçaires. Mas queus aulai se sentián parier coma daus pitits garçons davant quilhs dos Nemròd. Kaczik e Brossilhon, que an oblidat d'èstre bèstias, se podián pas laissar entau. Avián onta per las gents que se laissavan massar a quela farabiola e que tornarián sair emb daus "quilhs Parisiens tot parier". O ben tot daus "nautres quilhs son ben redaus tot parier". Ò, i aviá pas a se trompar. L'onor dau país èra en jeu. Lo faliá sauvar. L'istòria dirà plan quauque jorn qui daus dos aguèt l'idèia. Crese ieu que l'agueren ensemble e que surtèt de lor cervèla coma lo dindinament sòrt de dos veires que l'un suca per trincar. Nòstres dos mossurs surteren dau Vielh Relòtge après un darnier tuadís ente èra question, crese, de caïman. E laissavan darnier ilhs una fola silenciosa, plena d'admiracion e d'umilitat. Lo Renat e lo Vladimir los aborderen au mitan dau pont, la casqueta a la man e l'eschina doblada, coma se deu far quand un parla a daus mossurs. Si quilhs dos mossurs avián una minuta a acordar a dos paubres païsans, benleu zo planherián pas. Quò seriá tròp d'onor si los volián acompanhar a una partida un pauc especiala, meita chaça, meita peissa. Ah, segur, qu'èra pas lion, mai elefant, ni mai bufle. Qu'èra nonmàs de la encarabissa, mas de la brava e tot plen. Ilhs dos, lo Renat e lo Vladimir, coneissián una plaça ente se massarián per centenas, per miliòssas. E tant pièg per los goiats dau país. Quand un a la chança de rencontrar un tau chaçaire, un vai pas s'embarrassar de paubres païsans de Redauton, quò pas. Segur, qu'èra un pauc dangierós perque qu'èra interdit, comprenètz. Mas quand un es abituat a la jungla, au fauve bèu, qu'es pas un garda o ben tot un coble de gendarmas qui vos podrián espaurir, quò pas. E puei, que ne'n valiá la pena, que lo chiqueton dau Bon Viatge se la sabiá acomodar mielhs que degun mai, e qu'èra a s'enlerpar los dets. S'i prengueren si talament bien que nòstres dos Parisians se laisseren embobelinar e que rendez-vous fuguet pres per l'an passat doman a las 10 oras de l'enser. L'an passat doman èra un dimenc. La luna èra novèla e qu'èra la fèsta a Santa Grèu. Queu ser-lai donc, a las 10 oras petantas, quatre siluetas se raleteren demest las jonquieras que se tròban a 500 mètres en dessós de Santa Creu. Quand fugueren a la riba, lo Renat e lo Vladimir se boteren tots nuds e entau fagueren los dos autres que volián pas èstre de rèsta. Lo Renat prenguet lo comandament. Vam avançar en linha sus belèu 500 mètres. A d'un moment donat, veiretz de la lumièra sus l'aiga. Fau pas aver paur, qu'es dos amics que venen a nòstre encontre. Dos rabataires, qué. Nautres vam portar lo sac e vautres, mossur, la pala. E quand zo vos dirai, auretz nonmàs massat la encarabissa a la pala e la engulhar dins lo sac. E migretz pas per la musica que vam auvir luenh. Oblidetz pas que qu'es jorn de frairia a Santa Creu. Qu'es maitot bon per nautres que los gendarmas son plan lassús, dins lo borg, a empaichar los goiats de se borrar. E la marcha dins l'aiga comencet. Au mitan, marchavan los dos estrangiers, de l'aiga daus uns còps a meitat jarra, d'autres còps a meitat ventre de la chamba, e sus la riba, nòstres companhs. Dins la nuech, venián la musica e lo bruch de la vòta, e a la riba de quauquas minutas, los lampissons anonciats comenceren de pelucar. Continuatz d'avançar, i setz presque, disset lo Renat. Qu'est-ce qu'on entend ? demandet un daus dos mossurs. Qu'es ren, qu'es ren, qu'es nonmàs las encarabissas que marchan, vas veire çò que vas veire. E los mossurs vegueren. Vegueren lo cèu s'abrandar dau temps qu'un petadís de tots los diables lor tondet drech dessús de la testa. D'un solet còp, s'i veguet coma en plen jorn, e las 1000 personas mai mai qu'esperavan lo fuòc d'artifici que se tira tots los ans sus Claraiga fugueren pas deçaubuts. En mai de la font luminosa, dau fuòc de Bengala, de la fusada de totas las colors, augueren drech a l'espectacle rare de dos tipes nuds coma daus cussons, una pala sus l'espatla e que pilhonavan coma de las soitas. Un espofadís subrebèu faguet trundir la riba de Claraiga, dau temps que la fanfara atacava en tot plen d'a perpaus: Ah, faliá pas, faliá pas que i ane, ah, faliá pas, faliá pas i anar. E dins la nuech tèbia de Santa Creu, dau temps que los mossurs viravan la fèça e fugián dins la sorniera jos lo clapetament d'una fola en deliri, lo Renat e lo Vladimir, lentament, un per un, laissaren tombar dins l'aiga lo bilhament daus dos mossurs que 'vián pas 'chabat de montrar lor anatomia a las estelas. L'onor dau país èra sauvat.